Bonghjornu è benvenuti à tutti. Aghju à prisentà i candidati. Mi chjamu Paulina, sò aiaccina. Bonghjornu, mi chjamu Marcu Antoniu, sò un pastore. Bonghjornu, mi chjamu Romain, sò un clandestinu. Je m'appelle André, je suis français. Prima quistione, induve hè natu Napuliò? Aiò, à Ajacciu! È bè, in Aiacciu! È eiu sò mutu. Ajaccio, bien sûr. Detimi u nome di un cantadoru corsu. Mì, Patrick Fiori. Hè corsu quistu? Par mè hè piuttostu canta. Par mè l'Arcusgi. Muvrini, je les ai vus en concert à Paris. Induve si trova l'università? À Corti ci hè tantu l'università, ça ne sert à rien. In Corti ancu assà ci hè l'ossera Pasquale Paoli. Forse à Corti. Il y a une université ici, sérieux ? Cumu si chjama a discuteca di Portivechju? Ça, je sais, mi. Ouh là là. Ça, je sais, mi. J'y vais à la Viola Notte. Ici a discuteca. Bè. Oui, c'est là. Oui. Oui, c'est la Via Notte. Qual hè chì hà cantatu Petit Papa Noël? Tino Rossi! Eccu l'ora di risultatu. U vincitori hè Paulinu. Bravu à tutti. À vedeci è à truvà dumani.